Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Sunparnak vialte mah ta si ko seh. Hi tuzing ah khan ka fale pahnih he rawl kan ei ṭi. I zingka khan breakfast ka tuah i ka dawt na naute kha an it rih. I cabuai ah khan rawl kan ei ṭi. Ngakchia kan ti cu ti thil kha an dehdai nak ah khan tang ah khan cawhnuk khan thlet dih le mah kha puanchak aa lak i he kan hnawt. Le mah kha ka hnawh cuahmah lio ah khan Thiang Thlarau nih bia a ka ruah. Le tuchun i Bawipa zeidah nangmah nih hngalhter na kan duhmi si timi kha ka thinlung in breakfast ka tuah pa in siseh, ka fale rawl ka ei pa in siseh, Thiang Thlarau ka bawmh ka hal. Zeicah kan ti si ahcun kan duhmi hi minung nih kan hngalh nain kan herhmi cu Bawipa nih hngalh. I caan tampi ahcun kan duhmi hi kan rawhnak si lengmang i kan herhmi tu hi kan nun ṭhannak rak si. I kan duhmi le kan herhmi hi a rak ralchanh ngaingai caan tampi ahcun. Le minung tampi nih hin kan duhmi tu hi kan i foih deuh ngaingai. Kan cohlan khawh. Nan kan duh lomi cohlan rak foih lo. Kan duh lomi cohlan rak foih lo. Chim duhmi cu tuzing ah thil a cangmi kha ka duhmi cu si lo. Zeicahtiah phundang kan chim si ahcun ei le din zong kha sawksam dih. Cun ti inn le lo zong kha ai tuaitam dih. Le rian rian kha ai ser thluahmah. Le kha tikah ka duh ning in thil a hung kal lomi te ah khan minung lei kap in van phunzai sual le fale van van mawhchiat sual le khata khan Pathian nih nun a ka cawnpiak duhmi kha hngal ti loin keimah duhning thil a kal lo ruangah Pathian tinhmi a ngan tukmi van ngan kha fawite van ngan ka fawite. Asinain belte in Thiang Thlarau nih a ka bawmh ve caah khan cuka zawn te ahcun Thiang Thlarau hawikom a rak biapit ning cu mah kha si. Le caan tampi ah thil kan van ton tikah zeiruang ah kan minung sinak dak a hong cawl lengmang ti si ahcun kan rak i tim cia ti lo. Timh cia loin thil kan tonmi ah khan kan sung lengmang. Cucaah cun Pathian nih a zungzal in thlacam u a kan ti. A zungzal thlacam u, thinlung keimah ka pehtlaih peng u timi kha a kan fial. Zeiruang thla kan fial ti si ahcun Bawipa nih nun a kan hrawmh duhmi chung i nun a kan cawnpiak lio ah khan nun cawnpiakmi paohpaoh cu Khrih nun hrawmh ding caah cawnpiak kan si timi kha palh lo a hau. Zeiruang amah nun ngei chin lengmang ding in Thiang Thlarau nih a kan hruaimi kan si caah khan kan duh lomi thil kan tonmi thil vialte in Khrih nun kha pakhat hnu pakhat Thiang Thlarau nih a kan chapmi a si. Kha tikah thil hnawn kaa lak i cabuai tangah khan he tiah cawnhnuk an thletmi kha ka hnawt. Cu lio ahcun Thiang Thlarau nih bia a ka ruahmi cu caan tampi ahcun ti ka umnak nan hngal lo a ti. Caan tampi cun kan ton hna nak ah khan nan ka tong lo i nanmah duhnak a ton nan ka tim caah nan ka tong kho bal lo. Ni na hin kei cu mi nih an hmuh khawhmi ah khin nan ka tong kho lai lo. Mi nih an hmuh khawh lomi hmun lawng nan ka ton khawh la timi kha Bawipa nih bia ka ruah. Kan lai mu. Mi nih an hmuh khawhmi ah khan nan ka tong kho lo. Mi nih an hmuh khawh lomi lawng nan ka ton la. Cucu a thuk ngaingaimi si. Riat i ahcun kha lio kha ahohmanh nan kan hmu lo. Kha lio kha Bawipa lawnglawng nih ka hmuh. Ka fale zong nih an hngal lo. Ka tuahmi thil kha. Ka tuahmi thil kha. Le kha lio te khan mi nih hmuh lo lio te hin zai zong a foi bik. Mi nih hmuh lo lio te hin ingpuan zong a foi bik. Mi hmai ah khan cun kan i remh man tuk. Kan i remh man tuk. Mi nih hmuh lonak hmun ah khan cun kan i ralring man ti lo. Kan za lawng ka ti lai cu. Kan za lawng. Kan za lawng. Le cu bantuk zalonnak hmun i Bawipa nawl ngaih kha a rak pi tuk. Phun. Phundang kan chim cu mi nih hmuh lonak hmun a tinak. Cu ahcun minung tampi nih hin kai lawmhnak hi khoika dah um timi an pemh lo timi kha a ka chim ṭhan. Kai lawmhnak taktak cu mah hi a si timi kha a ka hmuhsak. Kai lawmhnak taktak cu ahohmanh nih hmuh lomi hmun ah na fale an thetmi he na hnawhmi le inn na thenhmi hi ahohmanh nih hmuhpiak lomi ah keimah nih kan hmuhpiak. Hihi a ka lawmhtertu thil a si timi kha thuk in a ka cawnpiak. Cucu thil fate si, thil fate ka dawtmi unau hna, thil fate. Cucaah ka chim tawnmi Pathian pennak cu thil nganpi in si loin kan tuah khawh tawk te ka ti lai cu thil fate kan hmaika hong chuakmi te kanmah le zawn te ah kanmah le zawn te ah kanmah le sining cio in ka ti lengmang tawn. Minung tampi nih Pathian lungton hi a ruah an ruah caah a har tuk an ti lengmang. Asinain tonmi tein Pathian lungton ai thimmi cu caah cun Pathian lungton ka fawi bik. Hmaika a chuakmi tein, hmaika a chuakmi tein. Lamhlapi Pathian lungton khawh si lo. Kan hmaika lawng ah Pathian lungton khawh si. Kan lai mu lamhlapi ah Pathian lungton khawh si lo. Kan hmaika te lawng ah Pathian lungton khawh si. Kan hmaika a chuakmi te kha, a chuakmi te kha. Cucaah minung tampi kan bat tuk tawnnak cu lamhla tuk ah khin Pathian lungton kan tim tawn. A sullam cu kan phanh lomi nun ram ah khin Pathian lungton kan tim tawn. Nain Pathian nih hin kan phanhnak zawn te ah khin a lungton a kan duh. Kan lai mu kan phat a kan hruainak hmun te ah khin tinak. Amah nih a kan hruainak hmun te i a nawl ngeih kha Bawipa lawmhnak rak tling ai. A kan fialmi te cun chan tam cun chan tampi ahcun Bawipa na ka fialmi zeitindah ka hngalh khawh lai ti kha bia kan chim theo. Asan Bawipa nih bia Bawipa nih a ka fialmi kan hngalh khawhnak cu Bawipa na nawl ka ngai lai tiah bia kan khiah tikah le cu bia kan khiahnak chungah ka tonmi paoh hi ka pa nangmah in a ka fialmi siseh timi lungput in Bawipa kan bawh ahcun kan tonmi kha Bawipa nih a ka tontermi si ti kha kan cohlan khawh colh. Nan caan tampi cu kan thinlung nih a bawh ti lo caah khan kan van tonmi zong kha Bawipa a si ti kan cohlang kho lo. Zeirong kan thinlung nih a rak ka timh lo caah, kan thinlung nih a ruahchan lo caah. Minung hi kan ruahchanmi kan hmuh ahcun kan fiang colh. Nan kan ruahchan lomi in thil a kal tikah khan kan fiang tawn lo caan tampi cu. Le minung tampi Bawipa lungtonnak ding caah Bawipa nih kanmah le dirhmun cio in lam a rak kan on piak ko nain kan thinlung a daithlanmi ruangah kan rak hmuh khawh lo i cu kan hmuh khawh lomi ruangah thluachuah tam tuk kan sung. Kan nunnak ah thluachuah tam tuk kan sung. Cucun thluachuah hi na phanh khawh lomi Bawipa na pek an tim lo. Na phanh khawhnak zawn te khan Bawipa nan chiah piak. Kan lai mu. Thluachuah hi na hmaika te khan chiah piak peng ko e ti kha langhter ka duh. Lam hlat pi ah thluachuah um lo. Na hmaika te khan um. Na hmaika zawn bak khan um. Na hmaika zawn bak ah. Cucu Pathian fale kan pemh kha pi tuk. Thluachuah hi na hmaika ti um. Lam hlat pi um nai sai lo. Na minung tampi nih cun lam hlat pi khin um ti ah kan ruah lengmang. Biaknak minung popo cu lam hlat pi ah khin thluachuah kha an kawl lengmang. Le vawlei cung ah hin a mak ngaingai mi cu lam hlat pi nakin lam nai ti a hmu har deuh. A thusan ngai. Lam hlat pi in lam hlai te hmu har deuh. Kha kan chim tawn la, tahchunhnak kan lak piak la. Nangmah he hin na thinlung ma ai ne deuh mi thinlung. Cucu rak ka det to law nan fiang la. Nangmah he ai ne cem mi na thinlung ma si mi thinlung. Asinain kanmah thinlung ah lam nai te ummi kan hmu ti lo kan thinlung kha. Lam hlatpi ummi mi thinlung tu hi kan cuan. Ha, tuak man u. Hika ah lam naite ummi zawtnak tu hmu loin lam hlatpi ummi zawtnak tu kan va hmuh. Hi lam naite ah remh ding mim ko nain lam hlatpi kha remh kan tim cang. Cucaah cun caan tampi ahcun Pathian nih hin kan hmaika te hin A kan ton a kan ton duh lengmang. Kan hmaika tein lamhlat pi a si sai lo. Hika na thinlung chung te ah hin na thinlung chung te ah hin Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ni ah hin Bawipa nih hin nikhat hnu nikhat in amah hngalhnak chungah ṭhang hna seh ti a kan duhpiaknak chungah khan Cathiang in thazaang van la dingah sawm kan duhmi hna cu nai hrawng cu hika Kolos chung i Bawipa nih bia tampi a ka ruah caah khan Kolos khan ka van pial kho deuh lo i rak ngaithiam u law. Atu ka van rel duhmi cu Colossian chapter 1 verse 9 khan a si lai mu. Kolos a ngan pakhat a hme pakua khan van zoh chih ta ka duh. Kha khan Bawipa na kan cawnpiakmi cu ka zawn ah hin For this reason, hi ruangah hin ti, since the day we heard about you, nan kong kan rak theih lio te khan na ti. We have not stopped praying for you. Nan ca thlacam kha kan rak ngol bal lo. We continually ask God ti. Bawipa Pathian kan rak halmi cu a ti kha zo hi. Pathian nih hin zeidah si hna seh ti a kan duh timi kha a hong langhter ngaingai. To fill you with the knowledge of his will. Pa duhnak hngalhnak in ti nan nunnak ka khahter ti. Pa duhnak hngalh chin lengmang. Pa duhnak hngalh chin lengmang. Cucaah cun na relationship timi pehtlaihnak hi cucaah cun ka chim tawnmi kan luatnak hi khoika dah um ti si ahcun Pathian duhnak hngalh chin lengmang. Kan fimnak zong hi Pathian duhnak hngalh chin lengmang. Cucaah Paul nih Colossian khuami hna, Khrih chungah unau a simi hna, thla a cammi cu zeidang vialte nakin to fill you with the knowledge of his will. Pa duhnak kha nan hngalh chin lengmang nak ding caah thla kan campiak hna. Through all the wisdom a ti. Fimnak he timi cu. A fimnak timi cu Thiang Thlarau hruainak kha chim ka hin. Wisdom and understanding that the Spirit gives kha zo hmanh ka hin Thiang Thlarau pekmi a ti cang. Cucun Thiang Thlarau nih hin Thiang Thlarau nih hin zeidah a kan pek ti si ahcun understanding hmuh piak thiamnak a kan pek. And wisdom fimnak Pathian duhnak hngalh khi fim. Cucaah cun ka chim tawnmi fim kan timi cu midang duhnak hmuh piak thiam, midang duhnak hngalh piak thiam. Cu midang duhnak hngalh piak thiam a luatnak um ti zong ka chim cang. Khalle ka chim si ahcun midang hi an duhnak kan hmuh piak thiam lo na ti khin kanmah kan si vang cu a mak ngaimi cu. Atu zong hi nu le va zong hi pakhat le pakhat kan hmuh piak thiam lo tikah khin kanmah kan si vang cu. Kan hmuh piak thiam lomi hna an si vang cu um ko rih seh. Kan hmuh piak thiam lomi nih khin kan si a kan vangter kanmah lila khi. Kanmah lila khi. Cucu kan pawngkam mi vialte hi Zei ruang ah dah hmuhpiak thiam a rak hauh tuk ti si ahcun sining ai khat lomi lawng tein Bawipa nih a rak kan ser. Sining ai khat lomi lawng tein. Le cuka zawn ti ahcun thluachuah timi cu sining ai khat lomi te khan thluachuah rak um ti kha langhter ka duh. Nangmah sining ai khat cangmi thluachuah um ti lo. Na co cang, na co cang. Asinain na sining a ngei lomi sin lawng in thluachuah ngah khawh cang. Cucaah cun ni na Bawipa nih le thluachuah kha chap chin lengmang kan duh. Kan lai maw? Bawipa nih thluachuah kha chap chin lengmang kan duh. Cucaah cun cu thluachuah aa chap nak khan kan sining a si lomi minung kha kan pek thluahmah. Thluachuah thar timi cu sining ai khat lomi, hmuhning ai khat lomi, ruahning ai khat lomi sinin Bawipa nih a kan pek lengmang. Kha hitin kan chim to la mu. Nu le pa hi kan i khah hrimhrim lo caah khan pakhat le pakhat thluachuah kan co khawhmi si cu. Nihin ah pa nih nu sin thluachuah kan comi cu kan ci kha an kan pawipiak. Cucaah fa kan ngei kho. Khakha nu um na hlah selaw fa thluachuah kan co kho la lo. Kan i khoi kan thlan ah cu cu i khah lo nak an ra. Pa si ve hna selaw fa kan ngei kho lai lo. Nu an simi nu an si lomi te khi lo chun puta ka si cun pa an si lomi te kha kan ca thluachuah ngan tukmi si. Cucaah cun kanmah he kan i lawh lomi te kha thluachuah ngan tukmi cu si. Asinain minung nih hin kanmah a kan lo lomi kha kan duh bak hna lo hoi in khuaruahhar ngai simi cu. Asinain thluachuah cu kanmah he ai khat lo bak men um hoi ai. Um hoi ai. Cucaah cun ne Bawipa nih thluachuah pek an duh tikah hin nangmah he ai khat lomi kha na sin a phakpi lengmang. Na duh lomi kha, na herhmi kha kha tuak man u. Cucaah cun nu nih hin pa kan herh i pa nih hin nu kan herh cu. Kan duh ti hmanh si rih lo. A herh bak in kan rak herh. Zahan ah ka u nu na ka chon. Zeitin na tuah ti le aw nun ka cawng cuahmah ko hi te zei bantuk na cawn le aw nau ka pua pa le rawl ka chum pa ko me hi ki ti le ani ka chuak tuk. Aw ta kan rak cawng lo aw vaya na dawt hna kha rak lonh te ati lai ka lon la lo ka lon la lo ka dawt cu ka lon la lo cawn cu ka cawng ko lai ka lon la lo lon awk tha lo nu ka si hau le ka duh lo nu si cu. Amah zong ka tluk fa lo. Oh, amah tluk zong ha fawn lo. Ka tluk a si ahcun nu ka si ve la la nga lo. Ka dawt cu ka dawt si ko seh, tluk lo peng ko ning. Mah kan kai tang dor peng la ka ti. Oh, tluk lo peng ko ning. Tluk hlah ning. Amah zong nih ka tluk duh hlah seh. Hmm. Kan i khah lonak cu pei kan i herhnak si cu. Kan i khah lonak te cu pei kan man a si cu. Kan value si cu. Kha kan i khah lonak te kai pei thluachuah cu si cu. Cucaah cun ka dawt i keimah bantuk um selaw thluachuah pit la cu teh. Keimah zong ka dawt bantuk um ning law thluachuah pi ve a mah caah. Pa ka sinak thluachuah pe co cu. Nu a sinak thluachuah ka co ve kan dara cu ka i khah lonak in cucaah cun si thluachuah cu tinak si. Thluachuah cu ti ai khat lo min Bawipa nan pek ding khan ti na rak cohlan khawh hau e ti. Na rak cohlan khawh lomi nih khan an sunghter thawm mi si. Thluachuah khan na khirh lengmang. Thluachuah khan na khirh lengmang. Bawipa na kan pek zungzal ko nain nifatin te hi a kan chap chin lengmang ko nain kan rak khir lengmang. Kan rak duh lo kan rak khir lengmang. Zeirong ah kanmah nih kan duhnak lawng thluachuah ra si ti kan duh. Kanmah nih kan uarmi hna sin thluachuah ra si ti kan duh. Kanmah nih kan thimi thluachuah ra si ti kan duh. Sihmanhsehlaw kha kan thluachuah Bawipa na kan pe ti lo ai. A kan pe ti lo ai. Mak khawh ning cu. Cucaah caan tampi ahcun thluachuah hmu hi kan duh tuk nain a umnak kan hngal lo. Kan lai mu. Thluachuah mu cu kan duh tuk ko nain thluachuah a kan peknak lam kha kan cohlang duh lo. Thluachuah a ratnak lam kha kan cohlang duh lo. Thluachuah a toih ba kan toih ko ni fatin te hi a vel chungah ni fatin te hi kan tonmi kip in thluachuah kan toih thluahmah ko. Asan kanmah nih kan ornak ai palh caah kan duh ning a rat lo caah phun cun thiang thlarau kan hruai lo caah thiang thlarau nih hruai lo cu nok dawmi ko nau na thluachuah umnak hi hngalh khawh si lo. Kan hmaika um zungzal ko na khan kan char thiam bak lo. Kan hmaika khan lungvar bak thlak peng kan si ko nain kan lam lengmang ko. Zei kan rel lo. Keimah zong ka si ko. Atu ka hmaika chuakmi thluachuah ka char kho lomi tam tuk. Atu hi ka char kho lomi tam tuk. A ka toih zungzal ko ni fin te hi. Cucaah kha a lio caan te ah thlakmi thluachuah kha kan tlolh sual si ahcun kha thluachuah kan sung bak. Asinain thluachuah cu nifatin te a vel chungah pakhat nu pakhat kan chap ko caah a tangmi tu kha cu kan sung cangmi chungin nun cawng in sung ti lo ding caah i timtuah thiamnak tu cu Bawipa nih lam a ka don piak ṭhan. Cucu Pathian vel kan timi cu si. Cucaah ka dawtmi unau hna, thluachuah timi hi kan phak kho nak hmun um lo um lo ee na phanhnak te ah na hmaika te um ko ee ti te kha van langhter ka duhmi si. Lam hlatpi um nai sai lo. Na hmaika te ah na hmaika te ah khoika in na duh lomi in nangmah ai khat lomi in na hmuh ai khat lomi na ruahnak ai khat lomi na sining ai khat lomi kha thluachuah lo ti an rak si timi kha a van ka hngalhter chin lengmang. Cucaah Thiang Thlarau hawikomhnak i zeitluk in dah a rak biapit? Thiang Thlarau hruainak a rak biapit. Cucaah Thiang Thlarau nih an hruai tikah cun a ti, you will have understanding. Na hmuhpiak thiam la na mi mi kha na hmuhpiak thiam hna lai tinak. Khat le ka chim si ahcun thil khi na cohlan hnu lawng ah na thluachuah co khawh si cu. Minung khi an sining na cohlan hmasa lo ahcun an thluachuah na hrawm kho la lo. Minung hi pakhat le pakhat kan i cohlan hnu lawng ah dawkaw thluachuah hrawm khawh si cu. Oh. Atu hin tahchunhnak ah keimah hi rak ka do u law ka pek ka, ka chimmi thluachuah ka chimmi bia hi nan co kho ti lo. Nan co kho ti lo. Zeirong keimah nan ka duh ti lo caah khan ka chung i Bawipa na chiahmi thluachuah mi na phur kho ti lo. Cu minung hi kan huat ni kan huat mi hna paoh thluachuah kan co kho ti lo. Na kan lai mu. Kan huat mi hna paoh thluachuah kan co kho ti lo. Hmm. Kan huat mi hna paoh thluachuah kan co kho ti lo. Cucaah cun thluachuah a hmumi si kan duh ahcun huatmi ngeih lo a hau. Huatmi ngeih lo a hau. Cucaah khat lei ka chim si ahcun thlarau mit var hauh cang caah khakha khuazeitin thla cuka zawn cu kan tei khawh lai kan ti si ahcun ka chim tawnmi Pathian pen nangmah le Bawipa karlak in thil na kalter a hau. Asinain kannih cu Bawipa le kanmah karlak in thil kalter loin minung le minung karlak in thil kan zoh sual lengmang. Cucaah kan minung sinak a cawl poah hin minung an lang. Thiang Thlarau kan hruai poah hin Bawipa a lang. Cucaah cun na hmaika minung an duh an ṭhu ko lai nain na hmuhmi taktak cu Bawipa kha si cang. Thiang Thlarau hruai si ahcun cucu a mak tukmi cu si. Cucaah cun thil hi kan tonmi ai khat lai nain kan hmuh ning aa khat lo. Kan nawl kan nawl lai. Kan tonmi ai khat lai nain kan hmuh ning aa khat lo. Cuka cun zeidah ai dang? A duhmi, a kawlmi le a herhmi a kawlmi kan i khat lo. Cucaah cun herhmi kawl kan rak timi cu Pathian duhnak kha kawl a hau. Caan tam cu kanmah duhnak kan kawl. Cucaah cun hal kan duh ṭhanmi hna um. Na pawngkam Bawipa nih an pekmi ah khin nangmah duhnak man na kawl, Bawipa na na kawl timi kha pi tuk. Kha cucaah cun Pathian duhnak kha koi ka kan hmuh lai ti kha ka chim mi si cu. Hika hin. Hika hin ti. God to fill you with the knowledge of his will. Amah duhnak hngalh chin lengmang hngalhnak kha ti through all the wisdom and understanding Thiang Thlarau hngalhnak le Thiang Thlarau fimnak thawng in a ti Pathian duhnak kha hngalh chin lengmang ding kha Bawipa rak kan duhpiakmi si. Cu Thiang Thlarau nih ai tinhmi cu Thiang Thlarau rianṭuan ai tinhmi cu Thiang Thlarau rianṭuan ding paoh hin fimnak a lang, understanding timi le wisdom timi kha um kha khi ṭial u. Thiang Thlarau paohpaoh cu rianṭuan tikah hin wisdom le understanding a hman. Philh hlah mu. Thiang Thlarau rianṭuan poah ah hin wisdom timi le understanding. Wisdom timi cu meaning a sullam pemhnak kha si. A sullam, but the meaning, meaning a sullam khi pi tuk. Thil hi a sullam kan pemh lomi nih khin a kan buaiter dih. Nan a sullam na pemh ahcun na buai ti lo. A sullam na pemhmi cun tan na san na tan si dih kan lai. A sullam na pemh lomi paoh khan tan si lo. A sullam na pemh paoh khan nangmah tan si, na tan si cang. Kan lai mu. A sullam na pemhmi kha na tan si cang. Na a sullam na pemh lomi kha na ta si rih lo. Na ta si lo. Phundang ka chim cia cun Jesuh kha mi vialte caah thi ko lai nain nangmah caah a sullam na pemh cang kan nangmah ta si colh. Khamnak kha mi vialte a tuah ko lai nain cu khamnak a sullam kha na pemh cang kan nangmah ta si colh. Cucu ka chimnak si cu. Cucaah cun cucun wisdom timi cu Pathian thinlung Pathian fimnak ka chimnak si i cu Pathian fimnak cu Thiang Thlarau nih a kan hruai lawnglawng ah khan kan chungah activate ai tuah kho, rian a ṭuan kho. Cu Pathian fimnak na rian a ṭuan cang hnu ah khan cun Pathian duhnak kha a lang kha. Cucaah cun Pathian fimnak nih Pathian duhnak a hngalh timi ka philh hlah u. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuan poah ah Pathian fimnak rian a ṭuan. Cu Pathian fim rianṭuan poah si ahcun minung hngalh si lo Pathian hngalh kha a si. Minung hmuh si lo Pathian hmuh kha a si. Cucaah cun Thiang Thlarau fimnak rianṭuan pawl si cun fimkhur in bia a chim. Cu fim bia timi cu minung thinlung ah theih nuam si loin Bawipa thinlung ai tlummi bia a chim. Bawipa thinlung a thlummi bia a chim. Bawipa thinlung a almi bia kha a chim cu cu Thiang Thlarau fimnak. Cucaah cun ni bia na chimmi hi Bawipa lungtong ding in bia chim law nai lawm la nangmah. Nai lawm la. Bawipa lungtong ding in bia chim law. Minung zoh hlah law Bawipa lungtong ding in bia chim law. Zohman. Chikkhat te cu a hmuh fian rih lo ruangah oh, an cohlang lo kho men lai. Asina belte in thiah Bawipa biathli chim cang lai mu. Bawipa zo buin bia na chim a si ahcun kha na bia an cohlan lo zong ah na hmuh piak thiam hna lai. Ai amak tuk mi si. Na hmuh piak thiam hna lai. Na lungfak lai lo. Na lungfak lai lo. Asinain minung lungton dingin bia kan chim i an lung kan ton hna cu kanmah kan lungfak cang. Kan lung a fak cang. Asinain Pathian lungtong dingin bia na chim a si si ahcun i cu na bia ruangah an hmuh thiam lonak nih khan dohdalnak um sual zongah Thiang Thlarau lila nih chunglei in ṭhawnnak an pek lai. Thiang Thlarau lila nih chunglei in daihnak an pek lai. Cucu aa dang taktakmi si, khuaruahhar si. Cucu hi a salpa nih ka ton pengmi, ka ton pengmi. An hmuh thiam lo ruangah zeitluk in an ka soisel zongah Pathian duhning in bia ka chim ruangah khan Thiang Thlarau na ka hnemh chung lei ah teinak a ka pek. Cucaah hmuhpiak thiamnak kha a ka chap. Hmuhpiak thiamnak a ka chap caah khan aw an hmuh khawh lo caah si ee ka ti ka ngaihthiam khawh hna kha. Hmuhpiak thiam cu ngaihthiam khawh si cu. Ngaihthiam khawh khi thlarau thlarau hna an ngaihpiak khawh si cu. Thlarau hna an ngaihpiak khi. Thlarau hna an ngaihpiak. Cucaah cun ka van chap la cu bantuk i na ngaihthiam hna tikah an luat thluahmah. Nangmah zong na luat, anmah zong an luat ve. Ngaihthiamnak nih hin luatnak kan pek cu, luatnak kan pek cu. Minung hi kan i ngaihthiam pawh kan luat thluahmah. Ngaihthiam mi zong an luat, ngaihthiam tu zong kan luat. Asan khoi kan thluachuah tam deuh. Ngaihthiam tu si a thluachuah tam deuh. Zeiruangah a hrampi na sir caah, a hrampi na si caah ngaithiam tu si cu Pathian fa sinak kan hman khawh cang tinak. Pathian fa sinak kan hman khawh cang. Nain cu Pathian fa sinak in mi na ngaihthiam tikah annih zong an luat ve. Kha an luatnak chungah khan Pathian fa sinak hman khawhnak kha caan ṭha ngei ve te lai. Cucaah hika zun ah langhter ka duhmi cu Thiang Thlarau rianṭuan poah hin a ti. Pathian duhnak a kan hngalhter i Pathian fimnak in vawleipi kha a kan hmuhter caah vawleipi kha kan hmuhpiak thiam hna caah kan doh ti hna lo. Cucaah cun tei kan timi cu hmuhpiak thiam kha si ee, cucu Thiang Thlarau fimnak rami si ee ti kha chim ka duhmi si. Minung hi na hmuhpiak thiammi hna paoh khi na tei dih ko hna. Na theihthiammi hna paoh na tei dih ko hna cu Thiang Thlarau fimnak rami. An an tei bal lo ti mana an an tei bal lo. Teitu a simi cu hmuhpiak thiamtu sinak kan teitu sinak um. Kan Bawipa Jesuh nih vawleipi teinak cu a ral vialte Farasi vialte nih he an dohdal lio zongah khan aw an pem lo caah si ee an hmuh ning a bi tuk caah si ti kha a theihthiam piak tuk hna caah khan a tei peng ko hna a tei peng ko hna. Khika dah tei hna hika ne a lungput ah a lungput ah lungput in tei khawh tuk si cu cu thiang thlarau hruainak lam si ko cun kan Pathian fa sinak doing le being ka chimi chungah khan chikkhat te thiang thlarau ṭannak luh ka duh ta mi te um atuan caan tampi ahcun being hman timi kan nan pemh lai nain kha being kha nan hman khawh lo caan tam tuk la kan lai mu Pathian fale cu doing kan kal lo, tuahnak in kan kal lo, sinak in kan kal, sinak in. Asinain kha sinak kha philh hlah u. Kha sinak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng in hman khawh a si. Nangmah na hmang kho lai lo. Zei ruang na hman kho lo kan chim la. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng in na sinak hman khawh sinak cu na sinak kha nangmah nih na sermi si loin Pathian nih an pekmi si caah. Cucaah Pathian sin a rami paohpaoh hi Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng in hman khawh si timi philh hlah u. Kan on lai. Pathian nih a kan pekmi paohpaoh hi Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng hman khawh si. Pek lawng a za lo, pek lawng a za lo. Na ngeih cangmi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng nih a hman khawh. Cucaah Thiang Thlarau kha nawl na pek lo ahcun mi ngaihthiam nai tim len lai na na ngaithiam kho la lo. Zeiruangah nangmah ta si lo caah. Kanmah ta cu kanmah nih kan hman khawh, Bawipa ta cu Bawipa nih a hman khawh ve. Kan on lai. Huat cu Thiang Thlarau bawmh a hau lo. Zeicahtiah kanmah ta si caah khan kan huat khawh tuk hna. He mi kong ceih cu Thiang Thlarau ta si lo le kanmah ta si le kan duh poah in kan hman khawh kan duh tik poah ah. Asan biadawh biathlum chim cu kanmah ta si lo le Thiang Thlarau cu kan hmang kho lo. Toidornak lungput ngeih cu kanmah ta si lo le Thiang Thlarau lo in ngah lo. Ka dawt, kan duh tuk e, kan dawt tuk e timi cu Thiang Thlarau ta si le minung nih hman khawh si lo. Nan hmang kho la lo, nan lungthawh caan te nan hman lawnglawng ah khin nan hman khawh la. Zeiruangah dawtnak cu Bawipa ta si. Kan dawt tuk timi kha kei nautat. Kan duh tuk timi kei nautat. Kan i nautat. Zeiruang kanmah ta si lo. Thiang Thlarau ta si. Nan i fahsak. Nan i fahsak. Mak ngai cu. Minung hi kan i uah ning hi khuaruahhar tuk cu. A zei khi kan i uah ve hnga. A ngai ngai khi kan um le zeihmanh si ṭung lo ah hin. Thluachuah ka co tukmi cu ka dawt hi ka van cawisan thluahmah le a van ka thlak thluahmah. Ka van cawisan thluahmah le ka cung kai thluahmah, a van ka thlak thluahmah. Aya, a mak taktak. Kai lawm khawh ni cu khuaruahhar si. Kai lawm khawh ni cu ka cawi ka cawi bak cu mu. Ka cawi bak le ai cawi bak ve. Le a van ka ṭhuat thluahmah. Ah, mak taktak. Ka duh khawh ning. Mak kha zei ruang thla mak amah si lo cu, amah si lo cu. Keimah nih ka kalpi mi kha ka cohlang kho maw? Ka ing kho maw? Ka hmuh tiak piak thiam kho maw? Bawipa na ka challenge ve mi cang cu kha cu. Bawipa na ka challenge ni si cu. Tahchunhnak ah ka hmurka lo maw ka bawipa ka bawinu te ka ti la a bawi hau cang cu. Ka cungah khan a bawipa hau cang cu kha a ngah lo cu. Kan nih nih ka bawinu ka ti le ka tang dor chin mas kan ruah ngah lo cu. Bawi bantuk um hau cang. Oh, a van kan zom tei pa hau. Nupi le hna i zom tei mi cu a fawi lo. Dawt kun na minung hi mah le cang ai sei chia cio mi lawng te ti. Mah le cang ai sei chia cio mi lawng te. Zeidah ka chim duhmi si. Cucaah caan tampi ahcun thlarau hna in ngai loin tisa hna i kan ngaih sual tikah cun thi le sa khan kan tla lengmang ko. Thi le sa rian cu keimah timi ra lengmang ko. Ka duh ve lo. Oh, zei thla i rel ve ti bak kha si ko. Oh. Eh, cucu ka hmurka te niam te ka chonhmi cu maw a luar pa vai kan ter ve ti bantuk mu. Oh. Ka, ka bawipa te ka bawi te ka ti tham cu zei zei thlam cu cu toi do na pe ka ti ko cu. Oh. Cucu ma ka ti so da ka man na ti nga. Oh, ka dawtmi ka nam na zoh tuah u. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an serhsat cu. An serhsat cu. Mah kha an serhsatmi kha zei an serhsat hnga maw? Nawl a pek hna cu, a onh hna cu Bawipa nih, a onh hna cu. Kha ka nawl lai. Kha khan thluachuah vialte hui dih cang kan Bawipa Jesuh nih. Thluachuah vialte hui dih cang. Serhsatnak hi innka an on piak lo ahcun thluachuah lut kho la lo. Mi zomteihnak vialte hi innka an on lo ahcun thluachuah lut kho la lo. Cucun serhsat le zomteihnak vialte thluachuah hi a hui bak in hui khawh a si. Nain minung nih kan duh bak lo khakha. Kan duh bak lo. Kan duh bak lo. Asan Bawipa nih khan kha serhsatnak vialte kha na ca thluachuah khan merpiak thom ah an duh Bawipa nih. Cucaah cun ka lakhat le ka chim si ahcun cu mi nih an an serhsatnak ding ca khan lam nawh na hau. Nawh an hna lo cun serhsat minung nih serhsat ko lo. Lam nawh na hau. Lam nawh na hau. Ka dai mu thluachuah a muru ka chim si ti ho. Minung nih serhsat kan duh bak lo cu. Kan duh lo hrimhrim. Zia kan duh lo. Thluachuah kan pemh lo. Thluachuah kan pemh lo. Kan Bawipa Jesuh khi serhsatnak a tong taktak kho si. Nain khi serhsatnak khi zero nang hal maw ai thim ti ka ka chim ka duh ai thim mi si ma khi Bawipa Jesuh nih ai thim mi si. Ai thim mi si. Ka duh lo ti kho si cu. Ka duh lo ti khawh tuk si cu. Ha. Pathian fa ka si, na mai manin kan i sawt ti khawh si cu. Asi asi ai chit lengmang. Hi ai chit lengmang. Hi a leh ve hna lo. Kha. Hi a leh ve hna lo Bawipa Jesuh Khrih nih. Voi kham a let hna lo khuaruah si. A let bak hna lo. Cucaah cuka zawn ti ahcun ni na zei ruang thla a leh hna lo ti si ahcun Thluachuah pei ai ham cu. Cucaah cun pei a pa nih khan a ti a cawi i ti min vialte lak a min cung nung pek ti kha. Cucaah pei ti pa nih a cawi i zeizong vialte amah kut tang a chiah dih ti kha. Ngai hmanh. Atu i an in sersetmi vialte na inn si ahcun an sersetmi vialte khi Bawipa nih na kut tang chiah te hna la amah khan a caan phanh tikah cucu hi hi kai nih ka hngalh khawh tukmi si keimah nih ka ton thluahmah mi atu i a ka sersetmi vialte khi ka kut tang an phan dih te la an chim cia hna An sersettu vialte khi na kut tang an phan te la. A dong tiang Bawipa nawl ngai ko. A dong tiang Bawipa nawl ngai ko. Cucaah Bawipa nih hin thluachuahnak hi a vel chungah pakhat hnu pakhat pek a kan duh tikah hin kan duh lonak hmun ah a kan hruai zungzal. Cu a kan hruainak cu lam hlatpi si lo kan hmaika te si ko ee ti te kha. Minung nih hin kan duh lomi kan hlat lan hlat si lo cu lam nai te si ko cu. Kanmah zawn chuah kan duh lo, mi zawn chuah cu kan duh ngai cu. Mi nih an ton cu kan duh nain kanmah ton cu kan duh bak lo cu. Kha tawk man u. Mi an sersan cu kan nuam ngai cu, kanmah sersan kan duh bak lo. Mi va sersan cu kan duh ngai cu, kanmah sersan cu kan duh bak lo. Kanmah zawn chuah cu kan duh bak ti lo. Cucaah cun mah zawn a chuakmi lawngah thluachuah co khawh si ee ti kha langhter ka duh. Thluachuah kha va kawl len hau lo, na hmaika te ah khan nifatin ti a ra ko ee ti te kha langhter ka duh. Ka nolh lai. Thluachuah kha a kem khi va kawl hau lo. Na hmaika te ah khan nifatin te Bawipa nih mana bantuk an thlak peng ko ee, an thlak piak peng ko ee. Ni innchungkhar te ah khan ruh cawk lo thlisuam ko ee ti kha langhter ka duh. Na innchungkhar te ah khan ruh cawk lo chuam ko ee. Na va phaknak hmun poah ah khan ruh cawk lo thlisuam ko ee ti kha langhter ka duh. Kawlram i kan chim si ahcun cosing kan duh ahcun he tiah phak kan la mai su kal hau cu te. Do hna cawi a hau. He tiah chuahtak a hau cu te. Ha. Asinain Pathian pennak si lo. Pathian pennak cu kan hmaika bak ah khan Bawipa nih a kan khet thluahmah ko kan hmaika bak ah khan. Asinain kan thlarau mit a cawt caah kan hmuh fian lo caah khan thluachuah a simi pi kha san lo santlai lo kan ruah. Thluachuah mi pi kha zei ruangah a leng na aa dawh lo a chungah khan Cosing khi a hngal lomi caah cun lung santlai lo si cu. Lung santlai lo. A hngalmi caah cun a man a sung bikmi si cu. A hngalmi caah cun. Cucaah cun thluachuah timi cu a hmu kho le hmu kho lomi karlak khan fak tuk lai thlau. A hmu kho le hmu kho lomi cu cun hmuh khawhnak timi cu Thiang Thlarau fimnak kha si ti kha ka chim duhmi si. Thiang Thlarau fimnak kha. Cucaah tu zing i thil fate ni chuak salai nain cu cabuai tang i ka fale nih cawhnuk an thlet dihmi te ka ruhmi te kha lungtho tein ka thenhmi te kha aisha Bawipa nih hi pei thluachuah si cu hi pei ka lung a ka tong tu cu Bawipa hi tluk in ma na lungton hi a fawi. Caan tampi cu minung lung Bawipa lungton ding ah hin thil ngan pipi tuah kan tim nain asinai sai lo Bawipa lungtonnak ding caah cun mi nan hmuh lonak hmun te hnawm pakhat an sermi kha rak si diam ai. Kha zohman. Lam nai chawhnak i na siarem lomi te Ah, mah cu hnawm te cu na van ti i na va lak i na van charmi te kha Bawipa lungtonnak rak si diam ai. Public restroom na kal lio i ek inn vialte ek ai ne i na serem ti lo i nangmah inn bantuk na van thenhmi te kha aho mi hmu piak lo aman zong piak lo mi te kha Bawipa lungtonnak rak si diam ai. Ha a rak mak khawh ning cu minung lei kam cun hruh rian Na rian salam nai thelh. Hi bantuk then ding ahcun mi an hlan ve ko. A then tu then ko hna seh ti mah hmai ka ummi zong kha siarem loin Bawipa nan tuah zong ah siarem loin Bawipa nan tuah zong ah khan kal tak ko. Ha. Tawk ma no. Bawipa nan tonter cang cu teh. Nangmah ca pe thluachuah an serpiak cang cu. Cucaah atu kei zong Bawipa na ka zaangfahmi cu public restroom ka kal poah hin ka pawng i ek hmu cu ka hnawh ko. Ka hnu le ṭha tein ka thenh le cu hnu ah ka ek ke. Ka pawng ka, ka hnu a rami hna nih an ek duh ve lo ti ka hngalhmi ka cu no ka tuah ti lo. Bawipa nih pe a ka hmuhter cu ka hmaika te chiat cang cu te. Phundang ka chim si ahcun hnawm thentu ve ko lai nain keimah thluachuah ca pe a ka tuahpiak cang cu Bawipa nih. Thluachuah co ve seh. Kha pa lawng salam ah zong co ve seh ka ti caah kha zo tha dam khawh ning cu. Cucaah kal kai chuahnak ka siarem lomi cu ka lak thluahmah ko lung zong. A si ahcun cu nangmah rian si maw? Si hlah. Nangmah rian cu nangmah rian cu nan pe lo nain Bawipa na thluachuah pek an duh caah khan thluachuah co ve dingah lam an piakmi si cu. Ha. Cucun Bawipa na thluachuah hi hmu chin lengmang hna seh tiah kan duh caah thluachuah hmuhnak lam te kha kan zaangfah lengmang. Oh, ka zaangfahnak bak si. Kha. Tahchunhnak ah tuzing bantuk i cu hnuk thlek than te kha van ton ṭhan duh ngah lo cu. Ka fale kha cu hnuk thle tu cu thle lo cu bak ka. Oh, thi ai tong sual mi si cu. Ai tong sual mi. Zan ah khan ka fa ka fapa nih khan a a a khup in a kiu a kho kho sual le kan meh kheng kha tla tang ah khan oh me ka me me ke ne chiah mi te kha a tle viar lai ok salom ko cu. Zai lo tein ka ru le oh mah kha thluachuah si ko. Kuai dih ko se poi lo, ui ding um lo a ka ti. Ui ding um lo, kheng kha ui ding um lo. Oh. Kha na van hmuh khawhmi kha zai lo tein na van ruh khawhmi kha ka lung a ka tong tu si ko. Kha thil fate kha keimah caah ka tuah timi lungput na ngeihmi te kha. Cucaah Pathian Thiang nih zei thil nan tuah hmanh ah minung caah si loin Bawipa caah ka tuah timi lungput ngeih in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u a ti cu. Cucu fiang tein khoika dah a van kan hmuhsak ṭhan ti si ahcun Khrihfa nun cawnpiaknak ah khan sal le hna kong ah khan van kan cawnpiakmi um. Sal le hna a ti, nan bawi le kha ti, an mit hmuh lawngah khan fel vai zuam hlah u. An hmaika lawngah khan an lungton vai zuam hlah u. An mit hmuh lo lio zongah khan Bawipa na ka hmu ko timi kha philh hlah u. A kha va khon in kha an in hmuh na lio si loin an in hmuh lo na lio ah khan keimah nih kan hmuh hna ti. Oh, cu cu minung nih an kan hmuh lo nak bobo na kan hmuh. Cuka zawn ti ahcun minung hmuhnak zong Bawipa na kan hmu ko lai nain zeiruang thla minung hmuh lo nak Bawipa na kan hmu timi te ka van chim duh ti si ahcun Bawipa nih a zizutmi cu minung hmuh lo nak hmun te i minung hmuh lo nak hmun te i Bawipa na ka hmu ko timi te in kan lungput te kha Tahchunhnak ah kan minung kan minung ṭihzahmi hmai ah zu kan ding ngam lo lai na kan ding ngam lo lai nain bawi mi nih hmuh lonak hmun te ah kanmah lawng nih kanmah duh chung kan hman khawh lio te zalong tak in kan hman khawh lio te ah Bawipa na ka hmu ko kan van ti Bawipa ka duh tuk nain na duh lo caah ka tuah lai lo kan van ti mi te kha nawl ngaih ai lawm tuk mi cu ai lawm tuk mi cu Thil he a sunglawi tukmi cu mu ka fale nih khin thil tuah an duh tuk ko nain keimah mi hmai an zoh ruang te i ka pa na duh lo ca an van timi te khi ca ka lawmter taktak. Atu ka fapa hniang pa nih a ka lawmter pakhat khi ka chim la mu. Ka fapa hniang pa nih thil a tuah duh poah a ka zoh hmasa. A ka zoh hmasa. Ka pa nih duh ma duh lo timi a ka zoh hmasa. Keimah nih signal ka pek lawng lawng tong. Signal ka pek lo tong ti lo. Khakha a tong le tong lo ka buai mi si lo. Ka thinlung a ka zohmi kha ka duhmi si. Ka thinlung a ka zoh tami te a khan nawl a ngai timi kha langhter taktak. Kha zo to. Cucu cucaah cun ka chim tawnmi Pathian ṭhawnnak kan timi cu khoika dah kan rian ṭuan kanmah nih kan zoh tik lawngah kanmah nih kan zoh tik lawngah Pathian ṭhawnnak rian ṭuan. Pathian ṭhawnnak cu pawng um peng ko lai nain na zoh hlan lo paoh cu na nun a rian ṭuan bal lo. Nemmam, nemmam. Ha. Tahchun ka fa nih khan keimah ka zoh hlah selaw a ka hmu lai lo cu. A ka hmu lo cu. Cun Bawipa hi a zohmi nih an hmuh cu. Kan lai mu. Bawipa cu a zohmi nih an hmuh. A zoh lomi cu an hmu bak lo. Kan sinin Pathian um zungzal lai nain na zoh lo chung cun hmu bak lo, na hmu la lo. Cucaah cun Pathian hi a zoh lomi sin ai thup. Kan lai mu. Pathian hi a zoh lomi sinah aa thup. A zohmi sin aa lang lengmang. Aa lang lengmang. Phundang ka chim si ahcun Pathian cu ka hmu na si ti kha a duh tuk ko lai in hmuh khawhnak a rianṭuan lengmang ko lai nain kanmah nih kan zoh ti lo caah khan aa lang ve ti lo. Aa lang ve ti lo. Cucu Pathian cu a nawl ngai lomi sin ai thup. A nawl ngai lomi sin ai thup. A nawl ngaimi si cu aa lang lengmang ko. Aa lang lengmang ko. Cucaah minung tampi cu Bawipa nawl ngaih lo caah khan Bawipa an thei kho ti lo. Bawipa nawl ngaih lo caah khan Bawipa mui an hmu kho ti lo. Cucu vawlei cung ah vanchia bik cun si. Cucaah vanram ah hmuh an i tim. Vanram ah khan Pathian kha ton an tim cang. Vawlei an ton kho ti lo caah. Cucaah vawlei ah Bawipa a tong lomi cu vanram ah tong ding in a ruahchan. Vanram ah. A sei kei cu ka lung hring. Vawlei ah Bawipa a tong lomi nih vanram ton kho timi cu ka zum kho lo. Ka zum kho lo. Zeiruang ah? Pathian cu vanram ah amah ning te, vawlei zong amah ning te, van zong amah ta, vawlei zong amah ta si caah a sining ka tling khitkhet i um dih. Vawlei zong a sining tling te an um, vanram zong a sining tling te um caah khan hi vawlei i Bawipa a hmu lomi cu van zong Bawipa an hmu la lo. Ka zum lo. Vanram zong Bawipa an hmu la lo. Zeiruang ah Pathian nih khoika hmanh ah vawlei nan ka hmu lai lo i vanram lawng nan hmu lai ti bak lo. Khoika hmanh um lo. Cucaah cun te ka dawtmi ko nau na ni na hin Bawipa hi zeitluk in dah na theih ni fatin te Bawipa hi zeitluk in dah na hmuh khawh ni fatin te cucaah cun a aw kan thei lomi le a mui kan hmuh lomi nih hin pei kan nun a sersiam khawh lo cu. Teinak cu Bawipa ta si caah nangmah ta si lo caah ṭhawnnak cu Bawipa ta si caah nangmah ta si lo caah Bawipa ṭhawnnak kha nangmah rian ṭuan lawnglawng a pei te nan hmuh lai cu. Cu Bawipa ṭhawnnak rian ṭuannak ding caah cun nangmah nih pei na zoh hmasa hau cu Bawipa kha. A aw kha na theih hau cu. Aw nih hin zeidah ṭhawnnak kan pek timi ka chim tawn lai mu. Tahchunhnak ka chim tawnmi a chen cun nan theih cang ko lai nan tu chun te ka van nawl ṭhan tuah la. Ka ngakchia lo ka tonmi te si le ka ka bia he ai pehtlaih caah khan fiannak ding caah si ko seh. Kan ngakchiat lio kan upa deuh pawl nan hngalh la upa deuh po mu Laitlang lei i sifah harsat lio mei hna rak um lo lio mei far van in kan rak um lio te kha nan rak cin kan ko la. Zan lei a muih bak hin cu mei far ngeimi lawnglawng inn ceu cang. Kha tikah inn pa kan i leng hna le tappi mei te kan to hna le kan i leng hna i meifar kan i van ton a muih tuk ahcun a mui lawlaw cu lai lei mui khi cu kha cun nan theithiam ko lai lio mi nih cun kha tikah kei hi inn pa ka leng tawn weekend ah khan ka leng tawn le pakua hrawng ah khan i caan za le lawi ding si cang kan inn pa khin inn hnih inn thum hlatnak khin ka va leng kha tikah khan ka nu nih lawi tu tik van ka au tiah ka ti E ka ti le ka ka mui kha ka ṭih ko cu te mui kha ka ṭih ka ti ka nu ti ko le hoi a van ti kha ka fale ka rak chuak ti ka hmu bak lo pakhat man ka nu kha ka nu ka ti le hoi a ti kha kan zoh ko hi ti cu kan zoh ko ti le a ka zoh zong ka hngal bak lo cu na aw ka thei cu mui lak zoh cu ti mu si lo cu le a ka zoh ba zoh lo ka hngal bak lo kan zoh ko hi a ka ti mi te kha a ka zoh ko tin ka ruah le Ralṭha tak in ka kal thluahmah ko. Nain ka nu aw ka theih hlan cu leng ka chuak ngam lo. Ka nu aw ka theih le cangka in ka chungah ṭhawnnak rian ṭuan. Mak tak ka ka mu. Ka nu ka theih cangka ka chungah ṭhawnnak rian ṭuan. Kha ti ka ṭhawnnak nih khan mui lak ah hruai thluahmah ko. Ha Bawipa aw nih hin Bawipa sinah kan hruai. Ka non lai ka nu aw nih khan ka nu sinah ka hruai cu. Ka nawl rih lai. Ka nu aw nih khan ka dang ah ka hruai lo. Ka nu sinah ka hruai. Bawipa aw na theih ahcun Bawipa sin an hruai lai. Bawipa aw theih cun Bawipa sin an hruai lai. A mak taktak mi si. Kha tikah ka nu aw nih khan ṭhawnnak ka pek le mui cu ka pah thluahmah le fawi tuk in hnangam tuk in lungdai tuk in ka pah khawh. Kha a zeihmah a thleng mi si lo. Pakhat te si a aw ka theih mui lakah a aw ka theih. Nihin ni vawlei na pawngkam i muihnak a khatmi ah hin Bawipa theih a za. Bawipa na theih zeihmanh an don ti lo. An don lo. Muihnak a don lo. Mui hi a kha bak an khat kha lio ah khan nan ka nu aw nih khan a ka hruai thluahmah ko mui lakah a ka hruai thluahmah ko. Ṭihnak pakhat man um lo. Ṭihnak cu ni na zia kan ṭih tawn Bawipa kan theih lo caah. Ṭihnak khoi kan rat Bawipa theih lo nang ra. Kan lai mu. Ṭihnak khi kan rat Bawipa theih lo nak an ra. Bawipa na theih ahcun na ṭih ti lai lo. Nemmam na ṭih ti lai lo. Na ṭih ti lai lo. Zeiruangah a aw a ṭhawnnak um. A aw a ṭhawnnak um. Ka nu aw hmanh nih pei mui ṭhawnnak ka tei khawh tuk cu. Bawipa aw chinchin nih cun thlarau chia ṭhawnnak vialte ka tei dih. Thlarau chia ṭhawnnak vialte tei dih. Bawipa nih cun. Cucaah cun Bawipa hi kan caah nunnak a si, ṭhawnnak a si, teinak a si ti kha langhter ka duh. Bawipa thei hi. Kan caah lawmhnak zong a si. Vawlei cungah sui le ngun chawva a ngeimi lawm lo, Bawipa theimi lawm. Vawlei cungah mi fim lawm lo, Bawipa theimi lawm. Vawlei cungah mirum an hna ngam lo, Bawipa theimi an hna ngam. A zau dah Bawipa thei aw ngaimi. Aw ngaimi. Alda aw ngai, nawl ka ngai lai ti bia khiakmi. Nawl ka ngai lai ti bia khiakmi cu Bawipa thei thluahmah ko. Bawipa thei thluahmah ko. Zeiruangah nawl an ngaihnak nih khan theih lonak innka pi on cang. Cucaah ngai hmanh innka ka dir i ka king. Ahohmanh innka ka hunmi cu ti cang cu te kha. Ahohmanh innka ka hunmi cu ti a sinah ka um lai ti ku cu ta. A sinah ka um lai. A sinah rawl ka hrawm rawl ka rawl ka hrawmpi lai. Ti na si ka nun ka hrawm lai tinak. Jesuh Khrih nun. Cucaah ka chim inn ka on timi cu nawl ka ngai lai ti khi si cu. Ka pa na nawl ka ngai lai na timi kha inn ka na on mi cu si cu. Thinlung in ka on timi kha pem a hau. Na nawl ka ngai lai ti bak kha si. In ka on timi cu. Chim timi cu ka duhnak ka kal tak lai. Keimah tu ning ka nung ti lai lo. Ka pa nangmah tu ning ka nung cang lai ti bia le khiahmi kha in ka on bak si cu. Innka na on hnu cu na nunnak i lu cu fial a hau ti lo. Lu a duh caah cun pei an king cang cu. An king cang cu. Lu a duhmi cu a nun per hrom an duh cu. A nun per hrom an duh cu. Cucaah Bawipa nih hin kan tonmi paoh in ka kan king ko, kan thinlung ka kan king ko. Kan tonmi paoh in kan thinlung ka kan king. Cuka cun kan tonmi paoh nawl ngeih a hau cang. Na nawl ka ngai lai na ti cang kan thiang thla lam hmuhsak lai. Zeidah ka tuah lai ti hau rih lo. Tuah dingmi va ruat hmasa hlah u. Nawl ngai ding bia va khiak hmasa u. Kan lai mu tuah ding kha va ruat hmasa hlah u. Nawl ngai ding bia va khiak u law thiang thlarau nan hruai lai. Thiang thlarau nih rian ṭuan te lai. Mi hi bia chim theng ruangah mi an thleng bal lo. Dai te nung mi Bawipa na hngah chungah khan nun na cawm thluahmah cang. Dai te kan mi Bawipa na zeidah ka chim lai ti kan hngah lio hmanh ah khin mi thinlung rian a ṭuan cang. Cucan cu pei ka ti cang kha empathetic listening man lawng si loin transformational listening tiang kan phak si ahcun dai te kan ummi na khan mi vialte a thlen cang ka ti ka te. Cucu zeidah sullam cu si? Thiang Thlarau hngah kha si cu. Thiang Thlarau hngah kha si cu. Thiang Thlarau ruahnak hal ta kha si cu. Ruahnak halnak nih hin minung a kan lawmhter tuk ee ka dawtmi ko nau hna. Ruahnak lak chinchin cu khuaruahhar in hmual a ngei. Minung tampi cu ruahnak hal kan pem nain ruahnak lak kha kan phan kho lo. An ruahnak cu kan hal phot hna le kan ruahnak he kan van tah im kan van tah chun le kan kan mah ruahnak dah a ṭha ti kan hmuh kha cu kan la hoi lo cu kha zong kha sullam ngei lo. Kha zong kha sullam kha nawl ngei lo si ṭhiamṭhiam. Kha nawl ngei lo si ṭhiamṭhiam. Nawl ngei ka timi cu ruahnak na halmi kha na lak hrimhrim a hau. Ruahnak na halmi kha a ṭha ṭha lo si loin nawl na ngai hmasa lai i a ṭhat ruangah mi na thleng lai lo. Nawl na ngaihmi nih khan mi nun cawm cang la. Thil ṭha nih mi thleng bal lo. Nawl na ngaihnak tu nih khan mi thluachuah a phurh. Mi thluachuah a phurh. A ṭha lomi cu an tuhmi an zun te kan pemh ko. An tuhmi an zun kan thil hi kan chim ruang an pemh lo. Kan chim i an ton ti kan pemh. Kan lai mu. Mi hi kan cawnpiak ruang pemh lo. Kan cawnpiak mi an ton ti kan pemh. Atu zong hi he ti pennak ka chim ko lai nain na thluak lawng nih pem rih la. Na ton tikah cun na phanh cang la. Atu ka chim na ton tikah cun aw na ti caan phan te ko la. Aw na caan phan te la. Kha lawng ah na nun ai cang te la. Na nun ai cang te la. Atu cu a tio ri lawng na pem ri la. Asa a taktak na phan la lo. Na lungdong hlah, na lungdong hlah. Zeiruangah thlaici cu ai tu cang ko nain a theipar a lang cu caan hngah a hau. Caan lak hau cang. Tu phot kha pi. Cucaah hika zawn ah hin a tang deuh kha van lak dah lai mu. Cucun Thiang Thlarau nih an hruai hna tikah cun a ti. So that you may live a life worthy of the Lord. Kha. Bawipa aa tlakmi nunnak kha nan ngei lai ti cu. Bawipa aa tlakmi nunnak. Atu hin kan nun hi Bawipa aa tlak maw ti kha zoh lengmang hau cu. Kan nun hi Bawipa aa tlak maw timi a sullam cu kan nun kan nun ah hin Khrih a lang maw? Khatlei cun Pathian fa sinak khi a lang maw tinak. Pathian fa kan sinak kha khoika dah lang kan hman tik a lang cu. Hman lo a lang kho lo cu. Hman lawng a lang cu kha. Cu ko Pathian sinak Pathian fa sinak khi pekmi cu hman ding caah a si caah sihmanhsehlaw cu hman ah cun Thiang Thlarau kha bawmh hal lengmang a hau. Thiang Thlarau kha nawl pek lengmang a hau. Cucaah minung tampi nih an palh lengmang mi cu Thiang Thlarau cu bawmh a hau lo, Thiang Thlarau sawm hau lo an ti caah sawm kan timi hi a biafang tu thlen ka thlen la mu. Sawm ti si loin Thiang Thlarau kha nawl pek a hau tinak. Nan pemnak ding caah cun nu le va hmaika nan ṭhuṭi ko nain nan ruahnak nan hal lo a si si ahcun tuak man u. Nu le va nan si ruangah nan duh a tling lo. Nan ruahnak nan hal nan nawl nan ngaih lawnglawng ah duh a tling kho lai cu. Nan nu le va nan si ko cu. Nan si ko cu. Ka chim nu Thiang Thlarau kha nan chung a um ko lai nain nawl na pek lo ahcun a duhnak a tling bal lo. Na tik bana. Nu le va kan si pat ai tiin nu le va sinak lawng kha na zoh sual i nangmah lei innka on dingmi kha na on lo si ahcun na va rianṭuan kho na nupi rianṭuan kho la lo. Cucaah ka lak Thiang Thlarau kan sim zongah khan nawl kan pek lawngah rianṭuan kho e timi te ka chimnak si. Cucaah cun every moment ah khan Thiang Thlarau kha ruahnak kha la hau. Thiang Thlarau ruahnak kha lak bak a hau. A palh le palh lo kha si lo. Cucaah cun a zei ruang thla nawlngaihnak a kan don tawn ti si ahcun kanmah kha kan phun kan chim si ahcun kanmah duhnak te kha kan tan ta lengmang. Nangmah duhnak te kha na chiah sual i nangmah duhnak in bawipa na ngaih sual si ahcun ngai hmanh u. Fing na rilh lengmang si cu. Bawipa kha fing na rilh i na duhmi lawng na lak. Phundang chim si ahcun nangmah ruahnak kha ai khatmi na lak i nangmah ruahnak ai khat lomi kan hlonh cang. Cucaah cun nawl ngaih kan timi cu completely in na duhnak kaltak a hau. A ṭha tukmi na ruahnak kaltak ta hau completely in. Kha ka nawl lai. Completely in ruahnak kaltak a hau. Mah kha zei si high trust an ti Mirang nih. High trust mu. High trust timi cu H I G H kha. High trust timi cu low trust timi re trust cio cio ah khan. Low trust timi cu nangmah nih na duhmi dang lawng zumh. High trust timi cu amah sining bak kha zumh. Amah sining bak kha zumh. Cucaah cun nihin i kan Pathian cu total trust lawng pehtlaih khawh a si. Low trust a ngah lo. Low trust a ngah lo. Cucaah cun total trust zeizong vialte kha amah ah na pek ngam a hau. Tahchunhnak kan lak piak cun surgery tuah nan duh tikah sibawi kha na pum na pek dih. Ai pal kho, na thi kho. As na pek dih ko. A duh ning pon tuah ko kha bantuk kan totally bak in Bawipa na pek a hau. Cucaah ka chimnak cu Pathian aw kan confuse tawnnak khoi kan rat ti si ahcun nangmah duhnak nai chiahmi tein a ra re ti ka langhter ka duh. Nangmah duhnak a rak tangmi te nih khan an buaitermi si. Bawipa a si si lo na laklawh lengmang mi khi si judgment a ra. Hika lei nih khan a jat cang. A van jat cang caah khan khika lei le hika lei kha a ton tikah ai khat ti lo. Ai kha lo caah lunghrinnak um. Ai khatmi lunghrin um lo cu. Ai khatmi cu lunghring lo. Ai khat lomi lung a hring. Cucaah zeitik hmanh ah rawl kan ngei tikah hin kanmah duhnak te khi chiah a ngah lo. Chiah a ngah lo. Cucun thla kan cam tikah i ralrin tuk dingmi cu kanmah duhnak i put ngah lo. Nangmah duhnak put in Bawipa na fuh sual si ahcun Bawipa kha na confuse lai ko la. Cucaah cun Bawipa ka fuh cang seh na ti si ahcun nangmah duhnak chiah ta hau. Nangmah duhnak chiah ta hau. Cucaah cun chung biaknak thlam ah khan chung chin timi um. Kha chung chin ahcun na kal tak dih hau cang a nga ti lo. Khakha spiritual realm an ti Mirang nih. Kha thlarau ram lawng ah Bawipa ton khawh si cang. Cu thlarau ram ahcun nangmah ruahnak thinlung kha a ngah ti lo. Mah kha cu chung chin cang caah khan nangmah thinlung tiang thlacam ngah lo. Bawipa thinlung ah thla na cam hau. Bawipa thinlung cam timi cu thlarau ram kha si cang. Thlarau ram ahcun nangmah tel ngah ti lo. Na thinlung na ruahnak vialte kal tak dih a hau. Cu hnu lawng ah Bawipa theih khawh si. Bawipa theih khawh si. Cun thlarau ram ah thlacam a hau. Thlarau ram ah. Zeiruangah thlarau si caah thlarau a simi Pathian cu thlarau ram lawng ah khin aw theih khawh si cang. Cu thlarau ram cu zei don tawn kanmah ruahnak kan i kenmi nih khan a kan phakter kho lo. Kanmah duhnak kan i kenmi nih kan phakter kho lo. Cucaah cun Bawipa khan lunghrinnak ngei lo tein theih na duh si ahcun nangmah duhnak ruahnak ti ning vialte kha chia ta dih. Chia ta dih. Cu hnu ahcun Bawipa fiang theih khawh la. Bawipa fiang theih khawh. Pakhat man lung na ngei la lo. Cun na duh ning thil a kal le kal lo na buai dia lo. Bawipa duh ning thil a kal timi ah khan za kha za na dir khawh lai caah khan cu Bawipa duh ning thil a kal ko ti na dirmi nih khan daihnak an pek lai, lawmnak an pek lai, hnangamnak an pek lai. Nin tam cu thil thil kan ton ruang si lo pi kan ton mi kha kan duh ning a kal lo mi kha kan cohlan khawh lo cu kan buai ko cu. Atu na tonmi na buainak vialte khon rat Bawipa sin rami si lo nangmah le lawng te rami si cu. Nangman na cohlan duh lo ca dawh na buai mi si ko cu. Cohlan ahcun a buai lo zeihmanh khi. Mu a buai tuk timi khi khoi kan na rat thil a cangmi an ra lo nangmah na cohlan khawh na rami si cu. Thil amah te kalmi khi a buai den hmu cu buai peng ko la. Thil a cangmi kha a sining si ko ti a cohlang lo si ko la. Tahchunhnak ah, oh, mi pakhat a zai zong ah, oh, kha cu a thinlung a dam lo le si ko zai ko si ti si di ko buai lo cu pakhat man buai lo. Na ca buai lo cu. Na na cohlan khawh lo ti ka buai cang cu. Ka rem lo e na ti cang cu oh, lai mi kha. A zai tam cang cu. A du le zai ve ko se. Oh, zai nak nawl ngei cu se. Cu cu nangmah nawl si tung lo. Cucu Bawipa hmanh on ko cu teh kha. Cucaah caan tampi ahcun Pathian ral kan i cang lengmang. Caan tampi cun Bawipa nawl kan ngaih lo caah Pathian ral kan i cang lengmang. Pathian ral can timi cu Pathian nih a cohlanmi kan cohlang duh lo. Kan on lai. Kan thabatnak cu Pathian nih a cohlanmi kan cohlang duh lo. Pathian nih a cohlan lomi ka cohlan lo ve. Pathian nih a cohlanmi ka cohlan ve. Cucaah cun thadamnak cu Bawipa thinlung in nun timi cu Bawipa nih a tonmi paoh kha nin a ka ca ṭha bik a si. Ti i cohlan khawh. Khakha, zei si, Thiang Thlarau hruai i thil a hmu khomi, Bawipa thinlung a hmu khomi, Bawipa thinlung a hmu khomi kha. Asiate tahchunhnak ah Joseph nih khan a ule nih an hlawt lio ah khan Pharaoh sinah governor a ka ṭuanter lai ti hngal cia selaw a lung a fak hnga maw? Kha fak dai sai hlah. A hngal cia kho lo cu te ve in. A hngal cia kho lo. A lung a fak ko. Asinain a van ton tikah cun pem cikcek ve. A pem cikcek ve i harnak a tuarmi vialte kha aa chir maw? Chir nai sai hlah. Asinain biathli bak kan chim na la. Nihin nang le kei cu Bawipa na kan zaangfah le Joseph cu frontier cu kan hmai kalmi si, kan hmai kalmi. Kanmah bantukin zohchun awk tlak a rak ngei ve lo. Atu cu nang le kei cu thluachuah kan co tuk cu Joseph nih a ton dih cang. Cucaah cun kan tonmi hi khuaruahhar ding ti lo. A ruang cu Joseph nun ah khan kan hmuh khawh cang. Kan hmuh khawh cang caah khan Joseph nun hmang in ruahchannak kan ngei kho cang, kan hmuh kan hmuh thiam cang. Bawipa nih mi a hruai tikah mah tin a hruai timi kha kan hmuh thiam. Khan nih khan zei kan ton cuahmah lio khan teinak kan pek khawh. Anih cu a rak ton bal lo caah a ton bal lo ton caah khan a khuaruahhar ve ko la. A khuaruahhar ve ko la. Asan kan nih cu kan tonmi vialte Jesuh ton lomi um lo. Amah belte tuzing zongah fiang deuh van chim ka duhmi te um ka dawtmi ku le ka nau hna. Jesuh hnu ka zul timi hi na hngal maw? Cucu kan challenge duhmi si si. Jesuh hnu ka zul ti na hngal maw? Na zulh ahcun a tonmi ka ton ve lai timi teh na ruah chih maw? Jesuh hnu a zulmi nih cun Jesuh tonmi ka ton ve lai timi i ruah chih i ruah chih hna usih. Kan lai maw? Jesuh hnu a zulmi nih cun Jesuh tonmi ka ton ve lai timi hi i ruah chih hna usih. Cucaah kan ton tikah kan deuh hlah seh. Thil kan tonmi nih a kan deuh lengmangmi cu kan ruahchan lo ruang a si cu. Kan ruahchan lomi nih hin kan lung a fahter lengmang cu. Kan ruahchan lomi nih hin kan kan chiatter lengmang cu. Asinain teh cu pin lei ah ka chim cang la thuk deuh in. Cu harnak Jesuh nih a tonmi na ton lio ah khan khoika in dah ṭhawnnak a ngah timi kha philh ve hlah u. Khoika in dah ṭhawnnak a rat? Thiang Thlarau chung lei in ṭhawnnak a ra. Cucaah lenglei in Jesuh nih a nun hrawmmi kha chunglei in Thiang Thlarau ṭhawnnak hrawm na si ve lai caah. Cucaah lenglei thil vialte kha chunglei Thiang Thlarau ṭhawn an tei khawh lomi nei hmanh nei lo. A tei khawh dih cicak. Cucaah phundang ka chim si ahcun Jesuh tonmi harnak na tong ko lai nain Jesuh nih a co cu harnak chung a comi cu Thiang Thlarau umpinak kha si. Thiang Thlarau umpinak cu co na duh ahcun Jesuh hnu na zulh a hau. Caan tampi cu Jesuh hnu kan zul kha kan pem tawn lo caah mi thangṭhat le mi uar le mi hlor kha kan ruahchan sual cu. Cucaah dawkaw Jesuh na zul cangka i na pawngkam nih an cohlan lo ding na khuaruahhar cu. Zeitin nang na ngaihchiat ngam? Zeitin na ngaihchiat ngam? Ziah na ruahchan lo? Cucu Jesuh nun kan pem lo timi kha fiang tuk in lang cu. Jesuh nun pem u si law kha bantuk ruahchannak kha bantuk kha kan lung a fak lai lo. Chikkhat te vei kha van kau tau di ka duh. Kolos a ngan pahnih a hme pakua kha van kau ta hmanh si law chikkhat te ka rel lai mah hi ka bian ka dongter la. Kolos A ngan pahnih a hme pakua a khan for in Christ Khrih chungah khan all the fullness of the deity lives in bodily form. Khrih a minung sinak ah khan ti Pathian sinak kha tling tein khua a sa ee ti. Jesuh a minung sinak ah khan a ti. Pathian sinak kha Pathian a pa Pathian kha tling tein hmunhma a la ee ti kha zoh u. Ka chim duhmi cu ni na thi le san kan nung ko lai nain cu kan thi le sa i kan pum ah hin Pathian hi a sining dihlak in hmunhma lak a duh. Ka kha ka chim duhmi cu si. And in Christ, Khrih chungah ti, you have been brought to fullness. Cu Jesuh Khrih chungah cun nannih zong cu tling tein pek nan si ve a ti. Pek nan si ve. He is the head of every power and authority. Amak taktak. Van le vawlei i nawlngeitu ṭhawnnak le nawlngeihnak vialte cungah um a ti. Nina kannih zong Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Khrih chung i Pathian sinak tling te rianṭuanmi kha nangmah le keimah zong rianṭuan ve caah nina kan pawngkam i thlarau chia rianṭuannak vialte ahhin kannih cu teitu vialte teitu kan si timi kha na pem a hau. Maizara Bawipa na kan zaangfah sin know your enemy. How do you fight your enemy timi kha ka chim te la. Cucaah ka zawn te ah hin cucun kha the fullness of God nangmah chungah Pathian sinak tling te i rian a ṭuanter tu kha Thiang Thlarau ṭhawnnak cu si. Ka chim duh bikmi cu Thiang Thlarau hi zeitluk in dah a biapi timi kha Thiang Thlarau hi a biapi kho tuk. Nihin Laimi nunnak hin a bau tukmi Thiang Thlarau rianṭuannak si. Nihin Laimi kan nunnak hin a bau hringhranmi cu Thiang Thlarau lamhruainak a si. Thiang Thlarau lamhruainak. Thiang Thlarau hruai loin Pathian biak cu mah le mah hlen a si. Thiang Thlarau hruai loin Pathian rianṭuan cu mah le mah harnak a pek si cu. Thiang Thlarau hruai loin thlacam cu mah le mah biaruah a si. Thiang Thlarau hruai lo in biakinn phan lengmang cu tlang rian ṭuan na si ko cu. Thiang Thlarau hruai lo in Pathian bia rel cu tlau chin lengmang nak phorhlawtnak ruamkainak Thiang Thlarau hruai lo in thawngṭha ngeih cu mah le mah hlennak thawngṭha ngeih theih tam thluahmah i pakhat man nun rem lo. Oh. Thawngṭha a ngai lomi paoh kha sual phawt viar i thawngṭha ngaimi kanmah nun leh tuk kha ei awk ṭhalo rak um kha foite. Thiang Thlarau hruai lo ahcun, Thiang Thlarau hruai lo ahcun. Cucaah cun nihin ni ah hin Thiang Thlarau hruainak hi kan nunnak ah a biapi cemmi a si ee ti kha langhter ka duh. Zeiruangah Thiang Thlarau hruainak loin Khrih nun ngeih khawh si lo. Khrih nun ngei loin pa lungton khawh si lo. Pa lungton loin nun sullam ngei lo. Nun sullam ngei lo. Pathian kan biak hnawhmi cu vanram phan ding a si lo. Pathian lungton ding ah. Vanram is nothing but it's just a place. Vanram cu a hmunhma lawnglawng a si. Pathian kha a biapi. Vanram kha a biapi lo. Vawlei kha a biapi lo. Pathian kha a biapi. Asinain vawlei hi zeiruang dah sullam ngei? Bawipa nih a kan chiahnak hmun si caah. Zeiruang thla vawlei kan ca hmual a ngai? Pathian nih mah ka hin a sunparnak langhter tiah kan duh caah. Zeiruang thla vawlei sullam ngei? Bawipa nih a kan pekmi si caah. Vanram a kan pe lo, vawlei a kan pek Bawipa nih. Cucaah hi vawlei ah hin amah ta a simi kan nunnak hi amah caah hmual a ngeimi si hau. Amah ta a simi kan nunnak hi amah sunparnak caah si hau. Minung sunparnak a si kho lo. Cucu lawnglawng cu nun sullam a si. Tuak hmanh u ka dawtmi ku le ka nau hna. Nihin vawlei pumpi kan zoh ah hin aho hi dah vawlei caah hmual ngei na hngal maw? Bawipa nawl ngaimi lawng te an si. Bawipa nawl a ngaimi lawnglawng nih hin vawlei an sersiam. Cucaah at least na tuah khawhmi ka chim la. At least in kau tuk va ruat na hmaika te kha van zoh ta rih. Na hmaika te kha van zoh ta rih law. Na hmaika ummi na innchungkhar ca khan nangmah kha zohchuh na na si kho cang maw? Pathian fa na sinak kha na innchungkhar na hmang kho maw timi kha I challenge you today. Tuchun ah challenge kan tuah duhmi cu na pawngkam lamhlat tuk bi hlah na hmaika bak i ummi na fa na hmaika bak ummi na nupi na hmaika bak ummi na fale ca khan na nun hi thawngṭha na siter kho cang maw? Zeidang dah mah ka zuan hnawh zeidang dah mah ka zuan hnawh please. A biapi tuk. Nihin Satan in aw kan innchungkhar a hrawh viar cang cu hi. Innchungkhar dam loin Khrihfabu dam timi cu chim tuah hlah. Sullam ngei lo tukmi a si. Zarhpi ni i he lih kan va chim i lenglei lawng te kan nunmi te hna khi i zum ti hlah u. A deu si ti hlah u. Lih in i chawn ti hlah u. Tak an si cang. Cucaah cun kan hmaika ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi thluachuah vialte kha lonh ti hna hlah usih, char cang hna usih. Kan hmaika te ah lamhlat pi thluachuah kawl ti hlah usih. Kan hmaika te ah Bawipa nih mana bantuk a kan thlahpiak pengmi kha khim te ei cang hna usih timi kha Jesuh min sawm kan duhmi hna si. Kan zate caah Bawipa thluachuah pek caah kan Pathian min thangṭhat ko seh.